Letak nomor rangka dan nomor mesin di Suzuki Karimun. Untuk letak nomor rangkanya berada di atas tutup filter. Ya, di belakang itu seperti tanda panah kuning ini. Dan untuk letak nomor mesinnya ada di bawah dinamo starter ya. Untuk melihatnya diperlukan ngolong atau di video ya, kalau untuk hanya mengecek nomor mesinnya ya.